Иван Егорович Левин төрөөбүтэ сүүс сылын көрсө. Саха омук илбистээх тылын имэҥнээх тойуксута Серафим Кулачиков Эллэй төрөөбүт норуотун туһунан суруйбута. Гитлер сиэмэх бииһин сиппийиигэ кини силгэтэ ситтэ, сир сэбэрэтин симээн киргэтиигэ сиэттиһэн киирдэ. Итиннэ кыттыспыт дьоннортон биирдэстэринэн Иван Егорович Левин буолар. Ол курдук саллаат бойобуой суолун Москва аннынааҕы Бородино станцияттан саҕалаан өстөөх инники Померания сиригэр Штральзунд куоракка тиийэн түмүктэспитэ, күн сирин эйэлээх олоҕун түстэспитэ. Сэрии кэнниттэн туох баар билиитин, дьоҕурун, сыратын анаан 47 сыл учууталынан, ол иһигэр 23 сыл оскуола салайааччытынан үлэлээбитэ. Иван Егорович Левин 1919 сыллаахха муус устар ый 15 күнүгэр Кэбээйи нэһилиэгэр, уруккутунан Орто Бүлүү улууһун Чачы нэһилиэгэр тыа бааһынайын кэргэнигэр Дьөгүөр Мэхээлэбис уонна Татьяна Семеновна Левиннэргэ иккис оҕоннон төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ 1931 сыллаахха холкуоска киирбиттэрэ, оччотооҕу тыа оҕотун сиэринэн 1932 сыллаахха ол аата 13 саастааҕар оскуола боруогун аан бастаан атыллаабыта. Эрдэттэн бэлэмнээх, ураты кыһамньылаах үөрэнээччи буолан ити сыл икки кылааһы бүтэрбитэ. Республика архыыбын докумуоннарыгар олоҕуран 1932 сыллаахха хара балыырга балыллан кулаактанан, Кэбээйиттэн аҕыс киһини олор истэригэр Дьөгүөр Мэхээлэбис Лиэбини Дьокуускай куоракка ГПУ хаайытыгар киллэрэллэр. Дьокуускай түрмэтигэр Кэбээйи оҕонньотторун биэс ый устата хаайа сытан доппуруостаабыттар. Ол тухары биир да оҕонньор буруйун билинэн кэннинэн кэхтибэтэх. Сымыйа буруйдааһын олоҕо суоҕа арыллан оҕонньоттору хаайыттан таһаарбыттар. Дьөгүөр Левин хаайыттан тахсаат, миигин сыыһа кулаактаатылар диэн туруорсан, 1934 сыл Москваҕа бүтүн Арассыыйатааҕы Киин сиэтэриилээх кэмитиэтин президиумугар көрдөһүү сурук ыытар. Бу суругар Дьөгүөр Левин хаһан да кими да көлөһүннээн үлэлэппэтэҕин, сир түүлээһининэн уонна сүөһүнү киһиэхэ ииттэриинэн дьарыктамматаҕын, атыыһыттаабатаҕын туоһулуур элбэх ыспыраапка сыһыарар. Суругун Киин ситэриилээх кэмитиэтин президиумугар от ыйын үс күнүгэр туталлар уонна от ыйын 26 күнүгэр Саха АССР Киин кэмитиэтигэр Левин Дьөгүөр Михайлович дьыалатын бары эбии киирбит матырыйаалларга олоҕуран хаттаан Саха АССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин президиумугар көрүҥ уонна быһаарыытын секретариакка уонна көрдөһөөччүгэ биллэриҥ диэн сурук кэлэр. Анал хамыыһыйа быһаарыытынан 1935 сыл кулун тутар 26 күнүгэр Левин Дьөгүөр Михайлович быыбардыыр куолаһа чөлүгэр түһэр, онон кулаах буола сылдьыбыта сыыһатын дакаастыыр. Ити ыар кэмнэр мээнэ ааспатахтара. Ваня Левин үһүс кылааска үөрэнэ сырыттаҕына, күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ өлбүтэ, онон үөрэҕин тохтоторго күһэллибитэ, балтын Варяны илдьэ Иван аҕатыгар куоракка барбыта. Дьөгүөр Михайлович быыбардыыр куолаһын ылаат, оҕолорун илдьэ дойдутугар Кэбээйигэ тиийэллэр. Иван гражданскай сэрии геройа Хабырылла Дьөгүөрэп көҕүлээһинэн туттарбыт саҥа улахан оскуолатыгар салгыы үөрэммитэ, оскуолаҕа сэбиэдиссэйинэн эдэр суруйааччы Пантелеймон Яковлевич Тулааһынап үлэлээбитэ. Кини иитэр кыһа диэн литературнай куруһугар суруйар дьоҕурдарынан биллибит Тима Сметанин уонна Ваня Петров дьарыктаналлара. Иван оҕолору кытта көххө эмиэ ону-маны кыралаан суруйан көрөр, самодеятельноска кыттан көрдөөх кэпсээннэр уонна хоһооннору ааҕар, хата кини тастыҥ быраата Ксенофонт Левин ыраас буочардаах, сыыһата суох суруйар буолан Тима Сметанинныын «Эдэр саас» диэн илиинэн суруллар сурунаал таһаараллар. Иван үөрэҕэр олус кыһаллара уонна оскуолаҕа буолар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттара. Кини Прокопий Федотович Николаев тэрийбит саахымат куруһуогар дьарыктанан оскуола күүстээх оонньооччуларын кэккэтигэр киирбитэ. Оччолорго оскуола оҕотун тэрилэ тэтэрээт, бөрүө, чэрэниилэ уонна да атыттар олус кэмчи этилэр, онон оскуолаҕа бастакы оҕо кээпэрэтиибэ тэриллибитэ, салайааччытынан алтыс кылаас үөрэнээччитэ Ваня Левин буолбута. Кээпэрэтиип үчүгэйдик үлэлээн үөрэнээччилэри үөрэх тээбиринэн хааччыйара бу Иван общественнай үлэтигэр бастакы улахан ситиһиитэ этэ. Иван оҕо сааһын доҕотторо суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин, атыы-эргиэн биллиилээх үлэһитэ Николай Степанович Сметанин, партийнай үлэһит Ксенофонт Алексеевич Левин, Аҕа дойду сэриитигэр тыынын толук уурбут Петр Васильевич Обутов этилэр. Иван Егорович 1941 сыллаахха Чагда начальнай оскуолатын учууталынан ананан эдэр ыччаты иитэр-үөрэтэр үлэтэ саҕаламмыта. Үөрэх сылын икки чиэппэриттэн учуутал тиийбэт буолан Баҕадьа начальнай оскуолатыгар көһөрүллэр. 1942 сыл бэс ыйын 26 күнүгэр 23 саастаах Иван Егорович Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллар. Кинини кытта төрөөбүт-үөскээбит дьиэлэрин хаалларан дьоннорун кытта быраһаайдаһан, бастакы Лүүчүн нэһилиэгиттэн элбэх киһи сэриигэ барбыта. Иван Егорович Уралга үс ый устата байыаннай лааҕырга үөрэнээт фроҥҥа барбыта. Ол иһиллэн Кыайыы туһугар үлэ кытаанаҕын көрсүбүтэ, сэрии иэдээнин илэ хараҕынан көрбүтэ. Биир түгэҥҥэ нуучча доҕорун кытта тимир суол станциятыгар сатыы хааман испиттэр, киһитэ сылайан сүүччэкэ метр хаалбыт, Иван эмискэ миинэ дэлби тэбэн дөйөн охтон түспүт, өйдөнөн туран көрбүтэ табаарыһа хайыы-үйэ күдэҥҥэ көппүт. Атын түбэлтэ. Польша территориятыгар өстөөх 60 киһилээх десант түһэрбитэ биллэр, ону урусхаллыырга Гусейнов лейтенант командирдаах Иван Егоровичтаах роталара ханан да ыт мунна баппат хойуу ойууругар тахсаллар. Эмискэ автомат ачыгырыыр, булдьалар айылаан ааһаллар, ыһыы-хаһыы бөҕө буолар. Утарылаһар куох суоҕуттан командир төттөрү чугуйарга бирикээстиир, онно сүүрбэттэн тахса саллаат өлбүт. Маннык курдук кытаанах кыргыһыылара ааһан, 1946 сыл этинньи 26 күнүгэр Иван Егорович Кыһыл Армия кэккэтиттэн демобилизацияламмыта. Ол кэмнэри бэйэтэ маннык ахтар. Саҥа дьыл диэки Дьокуускайга кэлбиппит, төрөөбүт дойдуга эргиллэн кэлии олус да кэрэ этэ, тута Саха театрыгар сылдьыбыппыт. Онно Анастасия Лыткина саҥа үөрэҕи бүтэрэн кэлэн ыллыырын истибиппит. Төрөөбүт тылгынан саха кыыһа ыллыыра олус да үчүгэй этэ. Хорсун буойун түөһүн Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьана, бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээллэри киэргэтэллэрэ. Дойдутугар кэлбитэ аҕата оҕонньор Нөктөөн Дьөгүөр кырдьыбыт, өссө нүксүйбүккэ дылы буолбут. Сэрии кэмигэр оҕонньор мээнэ олорботох, холкуоска үлэтин быыһыгар саҥа дьиэ туттубут, ону дьон көрөн, хайа, бу Дьөгүөр оҕонньор уолаттарын сэриигэ ыытан баран эдэр ойох ылан олороору дьиэ туттубут дэһэн элэҥ оҥостубуттар үһү, ону оҕонньор маннык эппиэттээбит. Мин уолаттарым сэрииттэн эргиллэн кэлэн бу дьиэҕэ ыал буолан олоруохтара, оҕолонуохтара. Кырдьык, Нөөктөөн Дьөгүөр ыраламмытын курдук сэриигэ барбыт үс уола Улахан Уйбаан, Кыра Уйбаан, Лиэп сэрииттэн этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Абаҕатын Оллой Микииппэр уолаттара Өндөрөй уонна Көстөкүүн сэрииттэн эмиэ этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Сэрииттэн кэлээт, Иван Егорович тапталлаах педагогическай үлэтин салҕыыр. Танара сэттэ кылаастаах оскуолатын физругунан ананар 1948 сыллаахха Дьокуускайдааҕы култуурунай-сырдатар училищены, 1952 сыллаахха Дьокуускайдааҕы учуутал институтун бүтэртиир. Мантан ыла уһун кэмҥэ оскуола директорынан үлэлиир. Тыайа сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үлэлии сылдьан материальнай базатын бөҕөргөтүүгэ улахан кыһамньытын ууран оскуола дьиэтигэр общественность күүһүнэн эбии икки кылааһы туттарар. Учууталлар олорор дьиэлэрин, интернат тутулларын ситиһэр. 1957 сылтан Танара оскуолатын дириэктэринэн үлэлээбитэ. Иван Егорович дириэктэрдиир кэмигэр биһиги оскуолабытыгар элбэх уларыйыы тахсыбыта. Ол курдук, сэттэ кылаастаах оскуола аҕыс кылаастаммыта, онтон орто оскуола буола үүммүтэ. Сүүстэн тахса оҕону үөрэтэр оскуола 400-тэн тахса үөрэнээччилээх оскуолаҕа кубулуйбута. Иитэр, үөрэтэр үлэ тупсуутугар анал үөрэхтээх учууталларынан оскуола хааччыллыытыгар улахан кыһамньытын уурбута. Көҕүлээччи, тэрийээччи уонна ыһаччы, кыттааччы буолбута. Кини оскуола эргэ куорпуһа өкүтүттэн сайылыкка көһөрүллүүтүн, киниэхэ хас да кылаас эбиллиитин, учууталларга аналлаах түөртүү квартиралаах икки уопсай дьиэ, интернат икки дьиэтэ, мастерской, физкультурнай саала, 320 миэстэлээх оскуола саҥа куорпуһа тутуллалларын сыралаһан туруорсубута уонна олоххо киллэрбитэ. Маныаха барытыгар төрөппүттэр общественность өйөбүллэрин быһаччы кыттыыларын ситиспитэ. Иван Егорович салалтатынан иитэр-үөрэтэр үлэ туруга сыл аайы тупсан испитэ, өскөтө 1957 сыллаахха үөрэх билиитэ 60% буоллаҕына, 1973 сыллаахха 95 сыалай алта дэһээтэй бырыһыаҥҥа тиийбитэ. Сүүстэн тахса ахсааннаах түөркэ-биэскэ үөрэнэр оҕолор баар буолбуттара. Учуутал Ирина Павловна Афанасьева ахтыытыттан. Иван Егорович оскуола үлэтэ учууталтан тутулуктааҕын өйдүүрэ. Ол да иһин учууталлар атырдьах ыйдааҕы мунньахтарыгар киирэн, кэлбит учууталлар оскуолаларга анааһыҥҥа үөрэх салаатын кытта дьүккүөрдээхтик киирсэрэ. Ол курдук эдэр физики Виктор Афанасьевич Бухаловы, омук тылын учуутала Лидия Яковлевна Горшкованы, нуучча тылын учуутала Зинаида Александровна Фадееваны, Геймур уонна да атыттары былдьаан кэриэтэ бэйэтин оскуолатыгар анаттарбыта. Бу учууталлар биһиги оскуолабытыгар оҕо кутун туппуттара олус тахсыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Оскуола үөрэтии бары өттүнэн барыстаах ньыматыгар кабинетнай үөрэхтээһин киирбитэ. Үөрэтэр, иитэр үлэ саҥа көрүҥнэрэ, предметнэй нэдиэлэни киэҥ программанан тэрийэн ыытыы, сүрүн предметтэргэ олимпиадалары тэрийии, бастыҥ үөрэнээччилэр сүлүөттэрин үгэскэ кубулутуу, ыаллыы оскуолалары кытта успуорт араас көрүҥнэригэр куоталаһыы, үөрэнээччилэр производственнай биригээдэлэрин үлэлэтии олохтоммуттара. Ону кытта үөрэнээччилэр айар дьоҕурдарын сайыннарыыга кэскиллээх үлэ саҕаламмыта. Учуутал Юрий Петрович Гоголев ахтыытыттан. 1960 сыллаахха дириэктэрбин Иван Егоровиһы аан бастаан учууталлар атырдьах ыйынааҕы мунньахтарыгар Сангарга көрсүбүт. Кыратык бисийэ түһээт, биһиэхэ ырыа, музыка учуутала суох, маҕаһыыҥҥа байаан көрө бардыбыт диэт үгүс кэпсэтиитэ суох батыһыннаран барда, мин соһуйан эрэ хааллым, музыкальнай үөрэҕим суох, баяҥҥа сатаан оонньообоппут диэн этэн көрдүм да, истибитим, хатыыр үһүгүт диэн истэ да барбата. Ити курдук бастакы көрсүһүү түмүктэммитэ, оскуолаҕа бастакы байаан ылыллыбыта. Иван Егорович киэҥ билиилээх, бастыҥ майгылаах, чөл куттаах киһини иитэн таһаарыыга элбэх өрүттээх үлэни ыытарын туһунан Егор Иванович ахтар. Кини үлэҕэ туох эмит наада буоллаҕына булан хааччыйа сатыыра. Холобур, ырыа уруогар нотнай грамотаны кыратык үөрэтэр этибит, оҕолор музыкальнай инструмена суох кыайан өйдөөбөттөр диэбиккэ аҕыйах мандолина ыллаттаран турар. Онтон хоро оҕолор мандолина кыратык оонньуурга дьоҕур ылбыттара, кэлин Сангаарга Арааһа, культура салаатыттан духовой оркестр инструменнарын бэйэтин баҕатынан ылан таһаара соһуппута. Бу инструменнарга оонньуур дьоҕур уһуох буоламмыт кыайан туһамматахпыт. Кэлин бу оркестр инструменнарын Сангаар оскуолатын учуутала дьаһал быһыытынан ылан барбыта. Дириэктэрбит бэйэтэ ырыаны, музыканы олус сөбүлүүр этэ, концертарга көтүппэккэ ыһыллааччы иэйдэҕинэ бэйэтэ киҥинэйэн ыллыыр ырыалааҕа. Аан дойду ыччатын сүрэҕэ бу куорат түөһүгэр тиһиҥиэ Аан дойду хаатыҥын сугуна бу куорат саадыгар силлиэрэ Аан дойду хаатыҥын лабаата хас чараҥайытын кустустун Аан дойду бэһиэлэй ыччата доҕордуу илитин тутустун Аан дойду чыычааҕын иһирэтин аҕалбыт курдуктар кыргыттар Аан дойду хотойун киһинатын буларсан кэлбиттэр уолаттар Ити кэмтэн ыла оскуолабыт оҕолорун техническэй оҥоһуктара республикаҕа биллэн барбыттара. Манна физиканы уонна математиканы биэрэр учууталлар өҥөлөрө улахан этэ. Иван Егорович төрдүс уола Иван Левин маннык ахтар. Бэһис, сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпына, аҕам, учууталбыт Иннокентий Степанович Спиридонов киинэннэн үлүһүйэрин таба көрөн оскуолаҕа Красногорск киинэ камера ылбыта. Иннокентий Степанович бу камераны уонна бэйэтин кыра камератын туһанан үөрэҕи таһынан киинэни сэҥэрээччилэргэ уонна саҥа технологияны олоххо киллэрээччилэргэ анаан эбии куруһуок ыытара. Оскуоланы бүтэрээччилэр үөрэхтэрин салҕааһыннара, араас идэни баһылааһыннара элбээбитэ. Оччотооҕу выпускниктар үгүстэрэ путевканан сүөһү үлэтигэр быһаччы кыттан бараллара, ол үрдүнэн оскуола выпускниктара үрдүк үөрэххэ киириилэрин бырыһыана Сойуус уопсай көрдөрүүтүттэн итэҕэһэ суох этэ. Иван Егорович такайбыт оҕолоруттан араас идэлээх үлэһиттэр үүнэн таҕыстылар. Кинилэр истэригэр Григорьев Марк Петрович, физика, математическай наука кандидата, университет преподавателэ Левин Алексей Иванович бэйэтин уола, техническэй наука доктора, Хотугу сир физика-техническэй проблемаларын чинчийэр институт үлэһитэ Николаев Анатолий Павлович Саха Республикатын норуотунай Россия үтүөлээх артыыһа, Григорьев Владимир Афанасьевич Орто Халыма улууһун баһылыга, Иванов Афанасий Дорофеевич Ил Түмэн депутата, Иванов Степан Иванович Саха Республикатын налоговай инспекциятын департаменын үлэһитэ, подполковник Никифорова Татьяна Ивановна методист учуутал бааллар. Иван Егорович Левин олус үлэһит киһи этэ. Педагогическай үлэтин араас көрүҥнээх общественнай үлэни кытта дьүөрэлиирэ, илии үлэтин, ордук от үлэтин сөбүлүүрэ, хаһан да кыһыл тылынан кынаттаммат лозунунан быраҕаттаммат буолара. Биһиги бииргэ үлэлээбит дьоно кинини киһи быһыытынан уратыларын, боростуойун, күлүүтүн-оонньуутун хаһан да киһиттэн үрдүктүк туттубатын, сымнаҕаһын, олоххо дьулуурун бары билэрбит. Иван Егорович дьиэ кэргэн тапталлаах аҕата этэ. Кини тоҕус оҕону иитэн, үөрэттэрэн, сүһүөхтэригэр туруорбута. Кинилэртэн сэттэ үрдүк үөрэхтээх специалистар, Иккилэрэ анал орто үөрэхтээх үлэһиттэр, бары да аҕаларын үтүө аатын үйэтитэр ыччаттар. Үөрэппит, ииппит оҕолоругар ураты сыһыанын туһунан үөрэппит оҕолоро маннык ахталлар. Дорофей Харлампович Яковлев Биирдэ саас педсовекка Лүөҥкэ математикаҕа нуул, нуучча тылыгар биир мэлигир, онон эмиэ хаалларан устунан оскуолаттан устарга диэн буолла. Бээрэ, Бу эһиги оҕо, киһи дьылҕата диэни өйдүүгүт дуо? Ити оҕоҥ устунан хаалар, аҕыһы бүтэрдэҕинэ ханнык баҕарар успутууга киирэн үөрэнэр кыахтаах, тиэхиньикэҕэ диэн ураты сыһыаннаах оҕо матассыыкылы прямо долгуппакка да үчүгэйдик бүтэр. Аны киниэхэ хаһан да алдьаммат билэрэ оҥосторо сүрдээх. Ол эһиги ааҕа, В-ны эппиккэ киниэхэ туох наадалааҕый? Киһини дьоҕурунан талаанын таба көрөн онно таттарар курдук үөрэтиэххэ наада буоллаҕа дии. Биирдэ да бэрээдэги кэспэт, сүрдээх үлэһит, көссүө оҕо, үөрэҕиттэн үргүлдьү фермаҕа дьонугар көмөлөһө баһааһар. Ол кэмҥэ атыттар сылгы сааҕын тэбиилии арааһынай баракааһы оҥоро сылдьаллар. Өйүнэн, санаатынан туох да итэҕэһэ оҕо. Начальнай кылаастан киһилии үөрэппэххэ бэйэҕит Буһарбыт хааһыгыт түмүгэ понимаешь диэн буолла. Билигин ол киһиҥ бииртэн биир бэрт лиһигирэс уолаттар бөҕөлөөх, бэйэтэ тарбахха ааҕыллар соҕотох бастакы кылаастаах суоппар. Дьэ, буот, ол оҕоҕун көр, онно туурайдаспатаҕа буоллар туохха тэбиллиэ биллибэт. Егор Иванович Макаров Мин бэһис кылааска үөрэнэ киириэхтээх киһи ыалдьан дьиэбэр олоробун. Мин куордаан баран арыы өрүттэн эрдэхпинэ, маҥнайгы чиэппэр бүтэрэ чугаһаан турдаҕына, Баҕадьаттан оскуола наадатыгар мунньахха Иван Егорович кэлбит. Мин дьоммор киирэн чэйдии олорон, «Хайа, бу киһигит доруобуйата хайдаҕый? Үтүөрэн эрэр дуо?» диэн ыйытар. Арыы буолан үтүөрэр турукка киирбиппин истэн баран, кылааһыттан хаалларымаҥ, иккис чиэппэртэн булгуччу оскуолатыгар ыытыҥ, үөрэҕэр үчүгэй этэ, ситиһиэҕэ диэтэ. Инньэ гынан иккис чиэппэргэ бэһис кылааска үөрэнэ Баҕадьаҕа тиийдим. Күһүөрү сайын эппэрээсийэлэммит буоламмын физкультура уруогуттан босхолуурга балыыһаттан справкалаахпын. Ол справкабын биир училищега киирбиппэр дириэктэрим кумааҕыбын көрдө, ону-маны ыйыталаста уонна ручной труд уруогуттан эмиэ босхолоноҕун диэн буолла. Алаһым салыгына арыылыы кустуга дьэдьэнин амтана дьэргэйэр ыллыга олус да күндүгүн Оҕо-бэйэм сөҕөбүн алаһым арылы кустуга алаһым тулата айгыр күөх барыта сибэкки сипсиэрэ сэмэй тыл сүккүөрэ кэрэ эбиккин эн миэхэ эбиккин айгыр күөх симэхтээх алаһын Аласпар тус үөрэ, аймалҕан түһэрэр, кырдалга күрэгэй, ырыата дэлэгэй, үтүөкэн да эбит, үөскэбит эйгэбит, Күөрэгэй ырыалаах алаһым, ол күөрэгэй долгуннар оһуокай тэбэллэр, кырылыы устаннар, кытыга сүтэллэр. Арылхай, чаҕылхай, алаһын барахсан, арылхай, алаһым барахсан, олус да күндүгүн, о бэйэм сөҕөбүн, алаһым арылы кустуга. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото тэрэппит. Төрөөбүт оҕото ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньала ананын киниэхэ барыбыт махтала. Оҕоҕо бу күҥҥэ күндүттэн күндүтэ биигэтэр биигэ күн күбэй ийэтэ ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньала Ананын киниэхэ барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт, бу күнү көрдөрбүт, биһиэхэ ийэбит, күн тэҥэ киһибит. Ийэ бар бу сиргэ, аан дойду манньала, Аанын киниэхэ барыбыт махтала, ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньала, аанын киниэхэ Барыбыт махтала. Афанасий Дорофеевич Иванов Тоҕой Билигин да сааһыран баран улахан искэл киһини өрүү түн мэлдьи санаабар ахтан аһарабын. Билигин да бу баар курдук көстөр, кинилиин сирэй көрсүһүүбүт, кини олоххо угуйбут саҥата миигин төлгөлөөбүт ырата. Күһүн буолбут этэ. Биһиги Дьиикимдэ ходуһатыгар от кэбиһэ турдахпытына, Иван Егорович атынан хаамтаран бытыйан кэлбитэ. Онно миигин кытта көрсөн кэпсэтэн онус кылааска киирэн үөрэнэрбэр ыҥырбыта. Мин оҕо сылдьан ыараханнык ыалдьан, муҥурум ытыйан үлэ сыһан турардааҕым. Дьокуускайтан кэлбит хирург көрөн ол күн Дьокуускайга илдьэ барбыта. Республиканскай балыыһаҕа 2 сыл эмтэммитим, түөртэ ытыйан ириҥирбит испин быстаран эрэй бөҕөтүн көрбүтүм. Биирдэ саас өр кэмҥэ ороҥҥо сытан, өкөччү таттаран коридорга баар улахан сиэркилэн иэркэлэн бэйэбин билбэтэҕим, ыйааһыным 28 киилэ буолбут этэ. Балыыһаттан тахсарбар тэҥнээхтэрим миигиттэн быдан улахан уонна күүстээх буолбут этилэр. Онтон ыалдьыам иннинэ мин кинилэри барыларын тустан кыайарым. 5 саастаахпар өттүктүүргэ үөрэтэннэр тутустарбын эрэ араас балаһыанньаттан өттүктүүр буоларым. Ыарахан ыарыы сэниэбин эспит этэ, сыытам, ньымса туттуу сүтэн, бары сэниир киһилэрэ буолан хараахтарым отой алдьаммыта. Ити бэйэм туһунан сиһилии быһаарыы моруннаах. Хараахтара алдьаммыт, тус санаатыгар ылларбыт, онтон таһыгар көрдөрбөт ыччаты Иван Егорович табатык өйдөөн ол кэпсэтэ кэллэҕэ. Кини мин тоҕо үөрэниэх тустаахпын, Ол онтон салгыы учууталларым миигиттэн тугу кэтэһэллэрин, онтон да атын эрэллэрин киһи өйдүүр гына наҕылаччы кэпсээбитэ. Мин кини үөрэтэр, такайар этиитин тута ылыммытым эрээри, улуу өчүһүм туора түһэн сонно тута биллэрбэтэҕим, кэлин олоҕум устатын тухары кини этиитин сирдьит оҥостуммутум. Былааска олорбуттар дьаһалларын норуот интэриэһинэн иэҕэтэн көрөр, ол онно дириэктэрим кэс тылын дириҥник иҥэринэн, олоҕум сирдьитэ оҥостон олорон кэллэҕим. Учууталым Иван Егорович Левин тус бэйэбэр эппитин барытын кэпсии барбаппын, сааһыран баран олох олорон, үлэлээн, дьон олоҕун бастакы кирбиитигэр сылдьан эппитэ чахчытын, тус бэйэм билбитим, кини миигин бастакыннан буойуҥҥун диэн ааттаабыта. Иван Егорович өр сыллаах, элбэх түмүктээх педагогическай уонна общественнай үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. 1969 сыллаахха Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учууталын аата иҥэриллибитэ. Үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн, Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан, РСФСР уонна Саха АССР Үөрэҕин министиэристибэтин Бочуотунай грамоталарынан Социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа знагынан наҕараадаламмыта. Кини Кэбээйи улууһун бочуоттаах гражданина этэ. Иван Егорович 72 сааһыгар сылдьан ыарахан ыарыыттан 1991 сыллаахха өлбүтэ. Күн-дьыл тохтоло суох ааһан иһэр. Ол эрээри Иван Егорович Левин үтүө аата төрөөбүт Кэбээйитин дьонун-сэргэтин өйүттэн сүтүө уоҕа. Кини аатын сүгэр тэрийбит, үлэлээбит уонна үгүс сылларга сыратын биэрбит Танара орто оскуолата үйэлэргэ кини көмүс аатын ааттата туруо. Бараммат, хороммот, банардаах, сырдыктаах, баҕабын толорбут, бас түгүнүр атаспар, аҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар эдэр киирбэйэка мэрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын Далайым уутугар таҥастан сытыахпын талаһа кэбиһэн таһырдьа таһартар араһалыйар сырдык араһын биллэрэр айаным суолугар айхаллаан киллэртэр эдэр киирбэйэкэ мэрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ.